Saudara daripada Nanggroe Syam. Ada tiga orang saudara daripada Nanggroe Syam. Kanu yaghuzzuna, oleh mereka itu berperang mereka itu. Ya, na lhèe droe ureueng adik kakak, abang, adik, lhèe droe ureueng nyan bersaudara nyang berasal jih dari Nanggroe Syam, jak muprang lawan teuntra Rom, teuntra Romawi. Oh, nyan darah ketiga-tiga pemuda nyan, nyan fursanan, ya, fursanan nyan ék kuda. Syuja'anan, dan nyan man lhèe droe nyan sangat pemberani. Sehingga di dalam peperangan nyan ditawan akan mereka oleh teuntra Rom. Lhèe droe saudara nyan ditawan lé teuntra Rom. Watèe ka jitawan lé teuntra Rom nyan, teuntra Romawi, keu lhèe pemuda nyan jiba meuhadap keupada raja. Qalal malaku, trok keudéh neukheun lé raja, "Inni aj'alu fikum, seusunggohnya lôn, lôn peugöt gata nyoe, lôn peujeuet gata nyoe, bak gata nyoe raja. Óh lheueh nyan lôn peukawen gata mandum deungon aneuk inong lôn, dan tapi gata mandum ban lhèe neuh tatamong di dalam agama Nasrani." Nyan jipeugah lé raja bak lhèe droe pemuda nyan, "Meunyoe gata nyoe tatem tamong dalam agama Nasrani, ya, gata lôn angkat keu pangeran mandum. Man lhèe teuh pangeran, dan gata man lhèe teuh nyan lôn peukawen deungon aneuk lôn. Ya, saya kawinkan kamu dengan anak-anakku." Ya, nyan jikheun lé raja. Fa abau, ya, maka mereka tidak mau. Man lhèe nyan hana tem tamong di dalam agama Nasrani, agama raja. Pakon? Karena iman jih kental di dalam dada. Mai dayong kiban. Nyang keunan di likot ko ya. Situ bukan. Nanti sang ureueng kami tengok tu, ya. Ya, meunyoe tanyoe na tawar lagèe nyan, dipeukawen deungon putroe raja, aneuk raja, kemudian diboh geutanyoe keu pangeran. Ya, ka laju kesempatan tanyoe akan menjadi orang besar, tanyoe akan menjadi orang kaya raya, mendapat juga, ya, putri cantik jelita. Ya, mandum terpengaruh. Ya, nyan geutanyoe jih pengaruh. Ya, walaupun geutanyoe tabloe agama. Ya, nyan ureueng nyang model nyan, nyan ureueng hana dasar iman. Tapi keu lhèe droe pemuda nyoe, ya, nyoe adalah na dasar iman. Karena iman di dalam dada nyang kuat, walaupun nyang geutawar nyang lagèe nyan, iboh keu pangeran, angkat keu pangeran, bri keududukan, ya, udép di dalam istana, mendapat putri, ya, putri yang cantik, ya, mendapat harta kekayaan yang melimpah. Ya, namun ketiga-tiga pemuda nyan jih han jitem tamong Nasrani. Jadi, wa qalu, bak watèe nyan geukheun lé raja, "Ya Muhammad, hai Muhammad." Karena istilah kepada ureueng Arab bak masa nyan nyang Muslim, nyan istilah awaknyan lé ureueng kafir Muhammadan. Karena nisbah kepada Muhammad, pengikut Muhammad. Hai Muhammad. Ya, meunyoe ka lagèe nyan, ka keuh fa amar. Geupeurintah lé raja nyan deungon lhèe boh beulangong. Ya, lhèe boh beulangong nyan, fasubba fiha zait. Kemudian geuplè di dalam beulangong nyan, yaitu minyak, ya, minyak goreng, minyak zaitun, minyak goreng, summa auqada tahtahun nar. Ya, Summa uqida, kemudian dibakarkan di bawahnya akan api. Salasa ayyam, lhèe uroe. Ya, kemudian geutot. Ya, geutot di bawah jih nyan udép apui nyang beulangong raya, ka beulangong peue? Ka beulangong beda sie jikaméng nyan, eh? Beulangong raya. Ya, beulangong raya nyan diboh minyeuk, kemudian jipeudép apui di yup jih seulama lhèe uroe tabeuet minyeuk nyan, dub na tutôp minyeuk. Kemudian yu'riduna fi kulli yaumin ala tilkal qudur, ya. Kemudian didatangkan akan mereka nyang lhèe pemuda nyan bak tiep-tiep uroe nyan, tiep-tiep beungoh nyan dijak cok sideh lam peunjara. Ya, bukan sabe teungoh ni. Kena hai bukan. Ya, bak teula-teula kayèe nyan, bèk ka grup-grup di malam. Trok poh singoh, meunyoe malam Jumaat nyan poh singoh 12, laju. Trok poh 12, ka beudôh. Karena awai, awai, awai ka beudôh. Ha, teudapat deungon, teudapat deungon. Ha, teudapat tameng. Nyan. Jadi, tiep-tiep beungoh nyan, iba jak peujingok beulangong nyang minyeuk jih ka jeuet. Nyan, jak peuleumah. Nyan, jak peuleumah beulangong nyan. Ha, nyan ka beulangong minyeuk, na ka eu minyeuk kiban jo, kiban su'um ka minyeuk. Nyang na di dalam beulangong nyan ka masak-masak. Ya, nyan fi kulli yaum, ya, bak tiep-tiep uroe, jiba bak beulangong nyan, wa yad'u ila Nasraniyah. Seandai jih awak droe man lhèe nyoe ka tem tamong agama Nasrani, awak droe meunyoe seulamat. Seulamat, han meurumpok goreng di dalam minyeuk. Tapi meunyoe awak droe keu nyan, ya, awak droe keu nyan han ka tem, ya, han ka tem tamong di dalam agama Nasrani, nyan ka keuh awak droe man lhèe nyoe akan tagoreng pasoe dalam minyeuk nyan. Ya. Karena bunoe lhèe droe pemuda nyang kuat iman, iman jih kon cilek-cilek, faya'buna. Ya, mereka tidak mau. Ha, item. Boh item? Ha, item tamong dalam agama Nasrani. Ya, walaupun jitiek di dalam beulangong minyeuk. Karena jitem tamong dalam agama Nasrani nyan, di raja nyan karena ka beungèh jih. Ka trok sigoe minggu nyang model nyan, fa'alqal akbar. Ya, maka jitiek nyang rayeuk dilèe. Aduen nyang rayeuk tiek lam beulangong minyeuk. Ya, tsumma tsani. Kemudian ditanyong bak droe nyan, nyang ka aduen keu kiban. 5 menit aduen ka masak dalam minyeuk, ka maté. Ikah peue ka tamong agama Nasrani peue han? Meunyoe han, ka keuh lagèe aduen. Ya, nyang nomor dua nyan pun teutap jih. Ulôn han lôn tamong dalam agama Nasrani, teutap lôn dalam agama tauhid, dalam agama Islam. Ka keuh icok itiek lom. Ha, droe nyang keudua nyoe ka itiek lam beulangong. Tsumma adnal asghar. Nah, kemudian giliran yang kecil, yang tulot, yang keulhèe. Memang giliran yang keulhèe nyoe rupanya nyoe raja nyoe nak menarik bacut kepada yang keulhèe. Kalon ureueng muda mantong, nyan wajah tampan. Ya, yang keulhèe. Faja'ala, ya, maka dijadikan oleh raja nyan, yaftinuhu, untuk memfitnah. Fitnah, ya, untuk digoda jih an dinihi, daripada agamanya, bikulli amrin, dengan setiap perkara. Ha, ka keuh menarik raja nyoe, nyang keulhèe nyoe hana jadeh itiek lam minyeuk. Ya, teuma yue goda sagai, yue rayu, yue fitnah, sehingga nyang keulhèe nyoe beujitem tamong di dalam agama Nasrani. Ya. Faqama ilaihil alaj. Ka keuh bak watèe nyan beudôh kepada raja nyan oleh pengawal, pengawal raja. Faqala, geukheun lé pengawal raja. "Ayyuhal mala, wahai raja, ana aftinu, akan lôn rayu, ya, demi keu lôn peumuda nyan, akan lôn rayu, lôn goda peumuda nyan daripada agama jih." Ya, kheun lé peungawal raja, "Ka beureh urusan lôn raja, nyan jeuet lôn rayu, jeuet lôn goda, sehingga jih nyan jiteubiet dari agama Islam, jitamong agama geutanyoe, agama Nasrani." Ya. Watée nyan qala bimaza, geukheun lé raja, deungon peue teuma ka goda lé droe keuh? Oh, qala, geukheun lé peugawai nyan, qad alimtu annal Araba. Sunggoh lôn keutahui, lôn teupeue bahwa ureuëng Arab nyoe asra, syai, leubeh cepat sesuatu nyoe keupada ureuëng inong. Meunyoe ureuëng Arab nyan, nyan asai bak ureuëng inong nyan habéh peukara. Nyan ureuëng Arab. Meunyoe tagoda, tayue-rayue bak ureuëng inong, nyan ureuëng Arab habéh. Peue nyang na jitamong laju, karena nisbah ureuëng Arab nyoe hana jeuet jieu ureuëng inong. Ya, ureuëng Arab agak bhok, bhok bacut keudong bhok. Ya, lagée kaméng bhok, mana? Ya, kaméng bhok nyan, sayeuep kaméng inong nyan jilét-jilét. Ya, ijih walaupun deuk keudeh hana ipajoh makanan, nyan na mo beureumpok inong nyan. Ya, jadi jipike lé peungawal nyan mandum lagée nyan ureuëng Arab, padahai seubahagian. Ureuëng Arab nyang bhok-bhok lagée nyan, nyang hana iman. Ya, teuma walaisa fir Rum ajmal min binti, dan tidak ada di negeri Rum, ya, hana di nanggroe Rum nyoe, di kota nyoe, nyang leubeh cantik daripada aneuk inong lôn. Aneuk inong lôn keuh aneuk inong nyang tercantik. Nyang paleng lagak aneuk lôn. Olehnya fa adfa'uhu ilayya. Ya. Fa adfa'hu, maka beri olehmu akannya pemuda ilayya kepada lôn, sebanyak hai raja, nijok pemuda nyan bak lôn. Ya, hatta akhlihi ma'aha, sehingga ulôn beukhalwat. Akhlihi nyan peusunyi dia beukhalwat, ya, bersamanya aneuk inong lôn. Jih akan lôn pasoe lam saboh kama, lôn peutamong aneuk inong lôn keunan. Aneuk inong lôn bai kalon uma cantik that, ka teubiet i babah tu, eh? Bagi ureuëng hana iman, hana iman, ureuëng i babah laju. Ya, awak kah nyang ka inong-inong hana cantik, kadang ka eu gamba bapak nyan na ka lheueh ka tipék bak bilék keuh, bak ulée. Padahai gohlom berapa cantik. Ya, ka meunan awak kah, ka eu babah keuh mana gamba inong. Lheueh tipék. Tipék bak banta, tipék bak bintéh, bak ulée. Padahai nyan na nyang cantik nyang laén lom.